la dikela la mpatla ka mahlasedi la tona mala ikela matubatsana pelo ya sisa jolo ka kgomo ya mmofu mahlo a phisa jolo ka qoba le le tšhabi phego ke tsa puyatsa le hlabula magameng ngaka magabatsane se ka ke dišu magameng ngaka bophelo ba ba bošula go nna ka nyonya lefatshe šalane ya tshwara ka keng ya le go tsa bubeng saka ka balapalo tse senang pheletšwa palatsana o kopana ka pallwa diputso ka iputsa tse ka gabo dithata motlholo ke diputsa ke dibile o mang le nna monga tsona o ka gabo di dihlotse nonyana tsa bina ka mantšu a monate a phepa tsa tsanyaola tsa pupuselela go ya matlong tsote phokgolo tsa modimo tsa go gobelela go ya gwabala tsa iphutsa tsa pata ditogame di se sela le godimo go ba bosula go nna nthwana batho ka hloka moo ke patangwa ka mmele ka swaba ntšweletšhile ke sebakwa ke hweletsa thabeng ka nako le motsotso ka hutsa ganyane ka nto khumama ka gapela ka bitsa go gabe modimo ya godimo ka sefa batho e leng yana mojagi wa disitwa tsa batho ka re na mogana fela e le nnete ke le wa gago na ke e mongwe wa bakgo ba gago mojaga mahlomola ga e ba ke le e nngwe ya konyana tsa nkutsa gago e be gobaneng jehova o ntatlile o setile kae ga masedi ke gutla mekgweng e be ke dileng eo ba bangwe ba sa kang ba eja ke hatile ka lefe mohlomong ga e ba ke ka bakala le batha ke tla gutla fatshe la gago le letlhoketse toka bitšong la bohwefe dikelo tsa ka di hatelelwa ka maoto gobane ke sena letho ke hloka lentswe ga ga ba go bakgethileng ga ke sa tseba ga ke nepale ga ke fosa ke ne ke gane sekolo sa botlokotsebe le mahala mmuso wa dikgoka ga o patalwe ka ga ke rata go bao ba o sebeletsang lebaka e le go nyonya lešano ke ratang nnete fela fatshe la gago le tetse bomenemene batho re a lwantshwa go loka gwa ka go ntšwalwa tse botlhoko ka jeno setšhabeng ke a kgesega go tse tshwanetse ke togonko ke ga ke mofuta wa go dulalo batho ke a etseletswa ke tlangwa ka tse gole le nna gobane ke sena moo ke tshabelang ke fetoile wa lokola bogatelise ka ke moganyapetsi go tse ke ja tse sentsa ka di a ntshwanela pele sa thulaganyane ke bua maikutlo a ka e seng a motho ke goba melane ya ba ikgakantseng bo seakwana e ka seakwana fela ba tseba nnete ke goba dikwetelo ke gwatlhelela kwata tsa metsi eme matlhepisi a kgaolo ke diphwa ka botoma ke ga re yelele ba hagile sothi mafito a gatane godimo ka tlhola ke matha ga ke lokela go pheta ditaba maikutlo a fetile mahuhudi a yelelo ka tse golo ke keta ke tobegelwa pele tuba jalo ka ke tšhai yampeng tsa lefatshe moya o tlhoka kgotso ganke ke ka thola ka tshaba go bua ka magagetse le subuthale be a polelwa godimo a puo mantso natenatefiso ene gabisa mokoko ke disa ka ke se bone pela ka ene le ntho e ka ka nna moeketsane nna le ena ke ne go dumelelana mabakeng o na mmamela ga ke bua o na sa gabe ne ke tla bona ka diketso o phethagala gore taba tsa ka dikele tsebeng tse utlwang ne le thato a tsia pelo ya ka ona fetoeng le dienkgang kgotsa pela pelo yaka nna ntlhompha ona ke kampeisa kganye ka ba ke a mo etseletsa segaba mauta sephidilelang le nna le kgoka le nkgang lena ga e ba ke la lefu nna le lona re le utlweleng gong ke banka thapelwa maikutlo jolo ka ga le le mašola tumelo maana motho maananye se bofupa ka latsane a mela dithuteng tsa makwala o kena fela phaka sa go tlola thipa di le bogale bašemane batlo a se ba tlhotse ba sia le gae bomma bona ba sala ga siame ka pelo tse botlhoko nna le wena ge a lebelela mathiso ge tlamea ge tie se nna re tshwarane ka matsogo selekane re se theile le mmogo nna le wena go re tloa sebakanyana kana ga ikana ga itlama gore o sole weso le nna ke weno mathata ga e le ya gago le nna ke yaka ga re tshepa modimo pontso a sepapano le senya tsolo ka sona re bude gotlhe ka matlamo kana ga re ka ba le tumelo a sephata re tla phologa lefifing leo re leng go lona empa fela e le moya o mobe wa batho ba lefatshe ene satane ga ana maatla ka lebitso la yesu kristo ana sa reta diabolosi ke motlotse ka maatla a konyana maine o kgwahla mangwele ga o thuse letho ga itsedi ya bašanyana maatla le sebete ga ebe metswalle ya ga o ikamoele ga ba sa poga ke bina ga botlhoko ke sena kgotswa ke mbone pelaka ka jano ke kgotse tekano ke dumetse gore mogau ona o tsamaya butle e se ka o ya ka o kgetha diboko maneng ba batho ba bangwe potlakela go gaua malapeng a bafutjana go ya ka letheketheke go nanabologa pelo tsa ba bang dikganya go tsoga tsa gona ba bang a tletletsa makeba ga re bone toposa ga ya re bone masapo le kana male madi ka sekobo yana a phela ga ke na mmitsa mofu ba bitala ga ya ke swele bone go teng go nna ke bekeetsepo ya ka go ga masedi ya godimo ga se ba batho yana moetsile moetsoliwa tsotlhe motlhomong ka le leng a ka ge etsetsa motlholo ga makala a montsha ka ga mofego a mo tlhaisetsa kganya lefifi la poatla a phela jalo ka nna le wena digadiswabe botlhoko bo bokalo bo pelong ya motswadi ya tsebang botlhoko ba pelei ga bona bana ba malapa a bang ba fita ba le ditšhelete ba le ditšhaka sepokotho ditletse le ke ga ba fita beng ka bona ba tla letha bole nyakang le go be monate ya itshepelang modimo le botshepei ba ona a ka tla dula ka go tswa ga tseuta mefutang beng magodalang ke ne ke sa bedina ditsebe ke file mole kwa letsogo tsela senyaka o na ipa mole ka magabanya a fetoa keatelela pele ke bothata ba tosi ya togonko ga